Hello Zomite i damkim tak hiam o? I channel panin a thakin a kimu kik hang ei. A damkim tak den lam in ngei maw? I Zogam lam thuthangte hih mun panin a simkhiatna, genkhiatna nei kik ni. A masa penpen in a Kham lama Zote le Zanggam lama Zote kimuhkhopna a nei uh hi ci maw? January ni 5 ni ZDF Tonzang le ZCDF Zo Army te Tonzang ah kimuhkhopna nei uh a, gal le sa i neih le kihuh kipanpih nading le kitangsapna khatpeuh ah i hih theih zahzah tawh kihuh theih nading thu kikupna kinei uh ci hi. CC khutnuai a om CDF Tonzang Zo galkap le Tamu khuapi lama om ZCDF Zo Army makai teng kimuhkhopna Tonzang khuapi ah kinei hi ci-in ah, hih bangin ah thusuahsakna ong nei uh hi. Nakzang khuakim le Meitei gun dungah kuamah vak theih lo ding CDF Tonzang ten ah theihsakna nei hi. Tonzang khuapi huama om nu le pa, u le naute aw, tulaitak gal le sa hangin Nakzang khuakim le Meitei gun kuamah nitak nai 6 PM pan zingsang nai 6 AM kikal kuamah pai lo ding hi hang ci-in CDF Tonzang in January ni 5, 2026 ni-in tangkona nei uh hi. Cina luna a phamawh vai khat peuhpeuh ahi kei buang le kuamah i pai loh ding kizasak hi hang ci-in ah CDF Tonzang lam panin ah tua bangin ah mipite tungah theihsakna ong nei uh hi. Hakha khuapi huama Min Aung Hlaing pawlten bom khiatna hangin mi thum in hong nusia pah a, khat limliam mahmah hi ci maw? January ni 4 ni-in ah Chin Pyine Hakha khuapi huama om Halta khua le Haiphai khuate Min Aung Hlaing kipawlnate in January ni 4, 2025 zan 12 AM hunin bom khiat uh a, tua hangin innkuan khat sung pan mi thum in hong nusia pah a, khat limliam mahmah hi ci-in kiza hi. Bom i khak innkuante pen kumcing nai lo naupang nih le a nu un hong nusia pah a, a pa uh pen limliam mahmah ci uh hi. Kidona om lah hi lo, Min Aung Hlaing kipawlnaten bom khiatna hangin Halta khua le Haiphai khua a om inn pawlkhat zong kisia ci uh hi. Tedim le Kawlpi kizopna lampi kizang thei ta ding ci-in ah PDF Zoland makai galkap bu Gideon in ah genkhiatna ong nei hi. Thuammual lakna hangin Tedim le Kawlpi kikal lampi kikhak phot hi mah le PDF Zoland le CDM Sinte in Thuammual January ni 4 ni-in hong la zo ta ahih manin January ni 5 ni, 2026 a kipan Tedim Sozang Pimpih Kawlpi lampi kitawn thei ta ding hi ci-in PDF Zoland galkap bu Tang Gideon in mipi tungah genkhiatna ong nei hi. Tua ahih manin ah a beisa in ah hih Thuammual kikapna hangin ah lampi kikhak kipai thei lo hi mah le tu-in ah mipi galkapte lam panin ah Thuammual ong la zo ta uh, amau khut sungah ong koih zo ta uh ahih manin ah tu-in ah PDF Zoland galkap bu Tang Gideon in ah tua bangin ah kipai thei ta hi ci-in ah mipi tungah theihsakna ong nei hi. CB le CC kigawmin Tedim lakhawm ding ci-in ah genna ong nei uh hi. Tedim khuapi pen PDF Zoland bekin kila zo lo ding a, CB, CC in kilakhawm ding hi ci-in Justice Mung in genna nei hi. Tedim le Hakha khuapi CB le CC coming soon ci-in ah genna nei hi. PDF Zoland supporter-te in Tedim khuapi lak ding kal hai bangin ngaklah mahmah uh ci-in ah kiza sawnsawn hi. Tua ahih manin ah PDF Zoland bekin Tedim khuapi la zo lo ding hi. Ahih manin ah CB le CC pangkhawm in ah Tedim khuapi kila ding hi ci-in ah Justice Mung in ah aman genkhiatna ong nei hi. Zomi National Party page panin ah mipite theih dingin ah thusuahsakna ong nei un ah, tua in bang hiam cih leh Amyotha Hluttaw le Pyine Hluttaw adingin ah a gualzo teng UEC in tangko khiatna nei hi ci maw. SAC, NSPC te vaihawmna tawh nung December 28, 2025 ni a kibawl kiteelna ah Amyotha Hluttaw le Pyine Hluttaw ah Chin State ai ding a kah dingin a gualzo teng Union Election Commission, UEC in tangko khia uh hi. Tua lai-ah Zomi National Party panin ah MP sagih kah ding uh a, Amyotha Hluttaw ah mi thum le Pyine Hluttaw ah mi li kah ding uh ahi hi. Amyotha ah a kah ding MP thak thumte Pu Pau Lun Min Thang, Pi Cing Ngaih Mang, Pu Nang Khen Zam. Pyine ah a kah ding MP thak lite Pu Pau Za Lang, Pu Thang Sian Thawng, Pu Zam Sian Dal, Pu Dal Lam Mung. Party dang panin zong Pyine Hluttaw ah Zomi thum le Amyotha Hluttaw pan Zomi khat kah thei ding cih thu kiza hi. Party dang pan a kah Zomite Pyine USDP pan Pu Dr. Vung Suan Thang, USDP pan Pu Tin Ka Cin, Chin Party pan Pu Vum Lian Thang, Amyotha ah USDP pan Pu Cin Tung Mang hi. Sih theih man theih nading lauhuaina tampi kawmkal ah mipite in gam le minam khualna tawh luangkham liang mah in i party ZNP na panpihna hangun gualzawhna le mi lakah maipha a ngah ihi hi. Kumpi thak kiteelna by-election hong bawl ciangin zong Tonzang ah dem lai ding ihih manin ma i pangkhawm liailiai lai ding hi. Zogam le Zomite sungah ki-it kilemna hong om ngiat henla, Zomi mimal kim tungah cidamna, mapaina, lawhcinna, gualzawhna le matutna thuphate hong tungkim ciat ta hen. Mualah i suak khawm liailiai ding hi, ci-in ah hih bangah ZNP party page panin ah tua bangin ah thusuahsakna mipite i theih dingin ah hong pulak khia uh hi. Tak ciangin ah a zom ah Tongsan Media panin ah Falam khuapi Khuangli khuaneu khiangah SAM, SAC te le Chin Revolution Alliance pawlte kikaptuahna om hi ci maw. Kalaymyo pan Chin State Falam Township ah galdo a a kuankhia ukna buluh SAC, SAM te le Chin Revolutionary kipawlkhawmte January ni 3, 2026 ni-in Falam khuapi Khuangli khuaneu khiangah kikaptuahna nasiatak om in ukna buluh SAC pawlte 10 si uh a, nih hing mat banah galvan tampi kingah beh ci-in CNA galkapte tungtawnin kiza hi. January ni 3, 2026 ni-in Falam khuapi ah CNF te makai in Kalaymyo lam pan a kuanto ukna buluh SAC, SAM galkap 500 kimte Falam tun ma deuh Khuangli khuano ah nasiatak kikaptuah uh a, tua lai-ah Chinland Council, CC makai Chin Revolutionary beel pawlte in galvan honpi khat ngah uh a, nih hing mat uh cih CNA galkapte in genna nei uh hi. Kha le guai, i news Zogam lam news thak tua teng hi in cin ah, a zom ah Pu Khat Thang in ah Kawlgam kitel vai, ZNP ahi zongin ah, party tuamtuamte ahi zongin ah, i Kawlgam dinmun, nunga kitelna vai dinmunte ahi zongin mete, ama genna om in ah, tua ngaikhawm ni in ah, ama genna tungtawnin ah i muhziate kikumsuk ni ci-in ah gen nuam ing ei. Khai le i video pansuk pah ni maw. Le tuna Kawlgam election tawh kisai mah tawh hop theih ding, mipi theihhuai ding thute hong gen ning ah Pu Khat Thang, Chairman Pu ZDFI, Chairman Pu Khat Thang sam a hun a piai pah ni. Happy New Year, Zomi khempeuh lungdam ei. In Kawlgam election vai pen i theih ciang a diak in ah ei tawh a kisai Chin State sung Zogam sunga kitelna tawh kisai lim gen deuh ni maw. In i SAM kumpi in ah Kawlgam election pen a diak in ah khenpi thum suah in ah kitelna bawl ding a ci uh. A khenpi khatna pen a beisa December 28 ni in ah hong bawl takpi uh in ah, tua ahi ciang khat amau i lametna tawh kizui in ah lawhcinna ngah ung ci in ah SAM kumpi te in ah pulakna nei uh hi maw. In tua tawh kizui in ah Zogam Tedim gam ah zong, Tedim gam le Khalkha gam ah kitelna kibawl in ah, hih tengah lawhcinna a tangkona, a confirm-na ci ni maw, amau Kawl, amah i Election Commission te genna pongsan seku ci uh in ah, hih a ki-confirm khin, commission ten a sai khin uh maw, man mah hi ci-a a saisa uh teng tawmkhat en suk ni maw. Khalkha ah Pyithu Hluttaw i cih Congress ah U Van Ni a kici pan ah, USDP ahi tam maw, aman gualzo in ah Khalkha panin ah U Van Ni, Pyithu Hluttaw Congress maw. In ah Tedim panin ah Pyithu Hluttaw ah Salai Awng Pi, USDP. Hih pen Khalkha le Tedim Pyithu Hluttaw Congress te hi uh maw. A lawhcing. Tua khit ciangin ah Amyotha Hluttaw i cih Senate. Hih pen district zui-a mi khat ta FPTP in ah ding in ah a kiteel hi a. Hih dungzui in ah Tedim District ah, Tedim District i cih ciangin ah Tedim le Tonzang a kigawm hi in ah, hih Amyotha Hluttaw ah ZNP, Zomi National Party panin ah Pu Pau Lun Min Thang in ah lawhcinna ngah hi maw. Tua khit ciangin ah Khalkha District panin ah, Khalkha District i cih ciangin ah Khalkha le Thantlang kigawm ding a, tua ah U Thala Thang, Thala Thang, a Kawl lai-a a tu hin, a Zo lai in koi dan lian ahi diam thei khang in, U Thala Thang USDP in ah lawhcinna ngah hi maw. Tua khit ciangin ah Pyine Hluttaw, Pyine Hluttaw i cih i Chin State panin ah, Khalkha panin ah a dem USDP party panin ah lawhcinna ngah Zomi tua i Chin State CM pa mah hi in ah Dr. Vung Suan Thang in ah lawhcinna ngah hi maw. Tua pen Chin State Pyine Hluttaw hi. Tua khit ciangin ah Tedim panin ah, Tedim myone panin ah lawhcinna ngah thak pen ahih leh Zomi National Party panin ah Pu Pau Za Lang in ah lawhcinna hong ngah hi maw. Tua khit ciangin ah Tonzang Pyithu Hluttaw ah zong a hun zui in ah mailam ah kiteelna hong kibawl toh thei a ahih leh Pyithu Hluttaw panin ah Zomi National Party in ah vel loin za a za phial genkhol thei maw, zo ding hi cih i genkhol thei a, tua UEC te in ah hong confirm khit uh ciangin ah Zomi National Party panin ah Pu Bob Tuang pen hong lawhcing kha ding a, a lamen hi hang maw. In Cuten me i cih Aung San Sanga ci uh in ah, ahi Cuten me a kipiasa Tonzang a ding bang zong honkhat a om hi in ah, tua teng bek kisim ziau hi leh zong Zomi National Party pen hong lawhcing ding dinmun ah ki-om hi maw. Tua ahih ciangin ah tutung kiteelna ah SAM in ah bang zahta in ah hanciam in ah, mataw, amau thuneihna la nei, sum le pai la hat, a bangbang ah na khempeuh hat mahmah uh hi mah ta se leh, amau party ahi, mataw, USDP lawhcin nadingin nasia takin a hanciam in hi mah ta se leh, tutung in ah Zomite kipumkhat in ah i pankhopna pen, mataw, Pasian in thupha hong pia in ah lamet ngam loh zah phial a Zomi National Party pen a kilawhcing hi mawk hi maw. In tua hi in ah lamdang mahmah in ah hamsat hun, lawhsap hun, mataw, gentheih hun nangawn ah Zomite i pankhopna kilang takpi in ah minam tuamtuamte, Kawlte, mataw, ahi galkap kumpi muhna mahmah zong, Zomite maimai kei ve, mataw, Zomite kipumkhat uh ei, Tedim Khayai i cih pen Zomite i mun le mual, Zomite i nemi taktak hi mawk ei ci-in ah hong theih neihna khat uh tutung kiteelna ah bangci a kilang tangtakin ah a phut zo, a lakkhia zo suakto i ciangin ah lungdamhuai, angtanhuai mahmah hi cih tua gen nuam hang ei maw. In ah Hih bangin ah Tainta Naingkanyi Party sungah a lawhcing pen kitam khol lo in ah tua sungah Zomi National Party pen ahi ciang khat lawhcing hi hang. Suak taktak in ah mataw khua tuamtuam pana vote pia dinga hong paite pawl launa linna om lo in ah suak taktak in ah hong pai theihna Tedim ah vote bang a khehuan thei hi leng hih Pyithu Hluttaw cih Congress ah zong ZNP in ah a kizo ding dinmun ah om hi maw. Ahi zongin ah lau thawngna tuamtuam tawh Zomi ZNP a vote dinga mataw ကြိုတင်မဲ tawh ahi zongin ah tua ciangin ah vote dinga sayan a pia khin Zomi tampi tak pen hong pai thei lo ci ni maw. Tua teng bang hong pai kim hi leh Zomi National Party in pen a thum a Pyithu Hluttaw, Amyotha Hluttaw, Pyine Hluttaw a thum a a kizo kingkeng ding, a kiluah khin ding dinmun ah om hi hang maw. In bangbang ahi zongin ah tutung Amyotha Hluttaw le Pyine Hluttaw a lawhcing i ciangin ah hih bangin ah gualzawhna hong pia Topa tung i lungdam a, teelcing tangmite, i MP te in ah maban sahpi, maban hau lua mahmah ding uh, a sep ding uh, a bawl ding uh, dawi havang kawmkal ah ci mai ni maw. Na tampi tak tunglam nuailam kizopna tampi tak khantoh nading mataw na tampi tak hong septoh ding uh kisam lai ding ahih manin ah Topa in ah i tangmite thupha pia, cidamna pia a, gam le minam khantoh nang in ah na tampi hong mapan zawh lai nading uh thungetna kuakua in ah phawk tek lai ni ci-in ah gen nuam hang ei maw. In tua hi in ah Tainta Party sungah a thangah huai mahmah PNO, Paai Amyotha အဖွဲ့ချုပ် ci ni maw, အဖွဲ့အစည်း အဖွဲ့ချုပ် te bang in ah a vekpi a Taunggyi le Loilin maw, Loilin myone le Taunggyi myone a bang Paai Amyotha အဖွဲ့ချုပ် te in ah Amyotha Hluttaw, Pyithu Hluttaw, Pyine Hluttaw a vekpi a zo giap uh in maw. Tua khawng zong angtan huai mahmah. Tua hi in ah mailam ah Zomite in ah khiam het lo a i minam party mah dinpih len suak tinten a i kalsuan zawh leh lamet om mahmah, i gam i minam a dingin ah lamet tampi tak nei to semsem lai hi hang cih tua i thangahna le i lungdamna tua teng gen nuam hang maw. In Topa in ah Zomi khempeuh a hi liailiai ding, a tonkhawm liailiai ding mataw, khat le khat kikengsiah ni lo a thapai lo dingin ah i ngimna, i tup, i sawmna Zomite minam lian, Kawlgam ah minam tuamtuamte tawh liangko kikim ding mataw, tan kikim ding, tua dingin ah a maphu zo dingin ah Topa in thupha hong pia hen la, Pasian in ah Zomi National Party zong hong phungvuh semsem hen la, hong kepsak ta hen ci-in ah tua teng kei kiang pan i election vai tawh kisai news hi in ci ei. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Pu Khat Thang, zak nop mahmah ei. Tu Spring Revolution pen kipat zawh bang kum 5 bang hong naih to hi ta maw taw. En bang sia ni biu ha a khel hun zong hong hi pian ta ci mai ni, i langte i do dan ding maw. En tulaitakin ah ZNP ahi zongin ah Taiyanta party te pawlkhat bang zong a ngah zo lo om mate, Yakhaite bang zong hih kesa ngah zo tuan lo cih za hangin ah ei langte le do dan ding, tua ciang ei le ei mun pen ei man nei ang cia i lahkhiat nading silent movement cia silent non-violence, silent ci mawk e, non-violent a i lahkhiat nading mipi tungah a hoih penpen a bang cia thau, bang cia thau hi ui pen mate, tua hi ci kei bang muh ing, kei muhna maw. En zong pawlkhat a ding bel tua muh kha in ci nei zong ZNP din khak pen Pasian ah pha sai ding hi. Ahi zongin ah haksatna tomtom tampi tak om lai ding ahih manin ah a makai khangnote zongin ah a Zomi mipihte in ah tha i piak theih bangin pen hi mate, Dena Pu Khat Thang cih bangin ah kinawk lo, kikeng siah lo ding. A hoih lama kamdam tawh ci mai ni, kigen le hang i ma zang zaw ding. Mai lo munah khangthakte a dingin ah, bangci a cidam vai, nuntak gimnam vai, i gam le lei a ding hoih zaw ding hi cih tua mah tawh, thakin ah kihanthawn hang cih tua kitong behlap ning ei. Lungdam mahmah ei, Pu Khat Thang, Kawlgam election tawh kisai nong gen.